Fia lava tatou. Ta bonita le umi nanga ia no sai mai la. Sapakuka tolu manaya tatou fai tau fatasi fa mole sul maleoni. Ya fa na tama fa sul iva fa mo vala mai dia le tua. Tatou fai tau mai ia. I heard and my heart pounded, my lips quivered at the sound. Decay crept into my bones and my legs trembled. Yet I will wait patiently for the day of calamity to come on the nation that is invading us. Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God my Savior. The sovereign Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to tread on the heights. For the director of music on my stringed instruments. Ewi lava ina le funga mai le mati. Ele ai fo ini fua I vine. E uvale le fua le olive. Ele tupu mai fo ini mea ai le fanua. E fau matia le lafuma moe le lotoa. Ele ai fo ini povi le fale povi. Ai pe taia. Midway, ai pe taia. O te oli oli lava ia Iova. O te fia fia lava I le atua. O lohu fa'aula tama. Say amen. Trusting in God and the process. Ia tatou fa'atuatua I le mea e finagalo ia I le atua. Ia tatou fa'atuatua I le mea e finagalo ai le atua. Nanga tatou wawa ai le savalinga le sa tatou whengai ai le tolu vai aso le ua iku le aso nei. Ua tatou taunu le wha moe moe sa tatou ngānu lue wha atasi e wha atino ina o le anapongi o tatou e ka le sia. Ina ia tu inatu tatou mana onga I le atua. Ai peo na tau mwhai atu le tele o taimi e le tāua le tali. Nang o tatou I loa ma o ina le afionga pa ia o le atua ua uma o na saunia le atua le tali. O Yesu ke riso o ia lavo le tali. A o le mea tāua e vai aso e tolu ia. E te whātua tua, e te tali tonu I le tali ma le finagalo le atua. Langa iei le whaalawe lawe lea. Langa le tatou te whaitau le fsiri, lea le mea ua whaalongo wa ia, Ye Sapakuka ma ua sapotu vale ai leo lona manawa, ua tete foi au na laungutu le leo, ua o mai foi le pala I ona iwi, ma ua tete mu ai. Ai se a. Ai malama lama le le tala leo Sapakuka, e te malama lama o le taimi leo ua vala au atuai Sapakuka I le atua le atuai. Ye o vai o te vala au se ia fea, ai te le whaafonga mai. O te alanga atu ia te oe ona o le sauanga, ai te le whaola mai. Sia ea le mea ua e whaali mai ai ia te au le amio le anga. Ma e sila sila I le puapua ngā. E iau luma le whaatafuna ina ma le saua.
E iai foi le whewhengawa inga ma le whaatupuina o le misa. O le mea lea ua whaale au ngā ina i le tūla whono. Ua le whaia foi le whaasinonga whaamaoni. Tusa o le mea lea ma le nuu lea lo talanoa i Sapakuka o le nuu a Israel. O tangata na wala awina na whaapaiaina na whaasaina mo ia marona finagalo. Ai lea wa tatou whaitau i le taimi na tūlai mai e Sapakuka. O tangata na wala awina au tangata wa amio whaatasi mangalanga. Tangata ua sili atu lato wa amio leanga. I tangata whaapau o si o mio ina lato. Leala wa alanga i Sapakuka i le langi. This is why Habakkuk was crying to God saying, why? Why do you allow this to happen in the church? Why do you allow a lot of this unrighteousness and wickedness and sin to keep dwelling within the church? And then God answers. Si leo watu Sapakuka malang manonga. Ai wawaila o le talia le atua. Tamai talia le atua. Ia o tō waayatu i nu esini. Ma ia o tō i loa. Ma ia matua tau whae ofo lava. A wā o te whaia se ngā luenga i o na aso o tō. E ui lava ina tala ina atu. Tō te le tali tonu mai lava. O le ale mea fau le la whai. Wha mei whaauta o te langa ina ka le taimo. O le nuu sa wā ma le tele bababe. E whai ma whamsi nonga i le whanaunga Israel. O le nuu leo kalitaia, o le tamai nuu I tutonu le atu nuu leo papelonia. Tusala le taimi leo le alata I le taimi o le awhatau nuu a le whamsinonga le atu le whanaunga Israelu. Ova ma le whaase lau tausanga. Tuu avanoa le atua. Ai le aila vasei se whamaulano lumo le atua. Le ala o vala awa tu Sapakuka le atua o awhea ea. O awhea ea te ngalue mai ai. E te tue sau e langa ina I a loto lau whanau. Ala talia le atua, e te wawa ai le mea fau le lau whai. O le au whao ngā ina, I le nuu o Papalonia, e whai ma whaasinonga I whanau Israel. A e whawa ai la ina o whaalongo Sapakuka, o whaate ia le perfeta. Langa manatua oe, e sili atuna leanga masau wā le nuu leo, o le nuu pau e le tai tali tonu le atua, a le la whao ngā le atua. Le ana ai whaalongolongo mai wapa ai atu le tali lea Sapakuka whamai eo vai le atua. Le pa I ai, e te le mai le wapau ea. Ue e tu uaia I lātou e whaoo mai e le sala, ue e tofia I lātou e whai ea o inga, e sili o na manino fofonga. E te le fia sila I le amio leanga, e le mawhai foi o ne e sila I anga sala. Whaafeana e whai mai la e whao ngāia le nei nuu le anga whai. E whai hele whaasinonga I whanau Israel. A o mātou e sili ato na mātou a mio tonu I ai lātou. O e whaalonga le tala a perfeta. Le o whaatusa le a mio tonu. Le o whamai e sili atu lātou a mio tonu. I le a mio tonu tangata ia e le tonu le atua. O te whiamna o e whaamnatu atu le kāre sia. A e le a mio tonu a. E le a mio tonu a oi. A oki whaape I e sengo le a mio tonu whaatana whai. Whaafa foila ele. O le a mio tonu a I a mio tonu I e a mio tonu. Say amen. When you live a righteous life, you cannot say, oh, we're somewhat righteous. You're either righteous or you're not. And here he's saying, how can you use the most unrighteous nation to come and deal with a nation that is somewhat righteous? I want to help you understand. There is no such thing as a somewhat righteous. You're either righteous or you're not. Ai o le mea te sini me e whaalongolonga I nei tae au I e whaalongolonga o le mana onga lena tuina atu. Ai ese le tali lena sa. Langa o le mea leo te fia whaamalusi atua I a tātou. A tātou atu e awe tātou mana onga I le atua. Whaamole mole. Na o le mana onga e tu atu le atua. Ai leo le whainga o le tali mai le atua. Langa iai taimi a o mai le tali le atua. Ai le tusa mana mea nana e manatu iai. Te iala e oe ita. Te iala ia o e le fia iai. Te iala ia o e whai le atua. Langa mea la leo tula I mai leo wa ia tu Sapakuka o mea leo tula o te manatua I le tala ia na manu. Say amen. Manatua o le tala le ia na manu whamei o se tasi o le ipule o le autaua Suria. O se tangata o ngā ma se tangata whaamoemoeina le tupo Suria. Whamei lau tangata o le tua maanosi. O le isi lea taitai o le autaua Suria a o le whaalawe lawe. Sa mau le mai o le pena.
Tato lola tala fameiwa fayatu lola seisi tene titi la titi malenu o Israelu lesa faima au auna o le apa ana manu fa pea tu se anoa ana yai lo ali le perfetta sa Maria po ua fa te aina e ia lona le pena le la fa longo longo e lola tupu suria ma fayatu lola tupu suria a ami atu na manu avatu ele tusi lea ma watu o le tupu Israelu a tonu e mau ele fa malo longa i lona manu Family tala watu tuli loa alu I le perfetta leo Isaia. E family wa tau watu lolo na solo fanua I luma I le mele o yei le fai totoa o le fale o le perfetta Isaia. Wa tato loa la tala family le sau Isaia la. E family na tuli atu lona au auna. E alu watu la le fai atu ia na amanu. Alu la ia I le vaile o le yoritana. Ma e tofu ai whaafitu. A umalona e tofu whaafitu I le vaile ono toe fa fo I ele lo tino ele tino tuai ana fa mai o ile mai le ai fa mai la le tala I no fa longo ma baba ai tu na man o oso le ita to ina o ita to ina la fa mai kala ko inga fa fela kuli mai nei ka mai kiki sa o mai fa e ke le fe au ya ke a o ka maka sili o le ali mai o ile mo oso ri se sau fo I lalo nei perfetta ma fa alo na au ma bala au ya Yesu ma tatalo ma fa e ona lima ona o malo lo ai le au nei foi vai fa mai le vai o tana sili ona palpala sili e mato vai o le no tamse ai le fa mai o tano e tofo ye o mele to ma fa I ne fa mala mala ma ya tato o le sau tangata mana mana oma ai le foi sau ma le fa ne tali mai Ia tato I loa a tato watu le atua ia na o le mana onga e tu ina atu le atua a e pule lava le atua I le whainga o le tali mai e mana onga. When we bring our need before God, we don't come with our preconceived ideas of how God is going to answer it. We simply submit to God's will. We simply say, God, this is the need. A e pule oi. Whai le me te finagalo iai. Wa na ole mato vala awatu ole mato tu ina atu ai pule oi le atua ai se ala na fermentala Isaia e sili ona bawalunga atu ya manatu ole atua e tato manatu e sili atu le malama ole atua I mea umalava I le tato malama ole mea la le aone I tato masalo aone I tato mai e whaapea le atua ma whaatonu le atua I le whainga o le tali na ona mele te mafai atu e tato e kalesia le wa umal tato wana pongi o te lo le mo tato loto ia fai se maramalu I le mafanua nei au te fiam nao ia tato malamalama le aso nei pe faia pe le faia ai ese foi le fanua e fai ai ia tato o pea ma le fa maoni ma le fa atua le atua e sili atu manatu le atua e tato manatu e sili atu le malamalama le atua e tato malamalama. Praise the Lord. Nei vai aso e tonu na o le tu atu I le atua. Ai pule mai o le atua. I oe o la ua fo le nau nau. O te fia mana ai baba ai e fai se manu. Ai te loa. E le fai ale mea tato manu nau ai. E pule lava le atua ai se ala. Langa leo se ngā nuenga fai ke au. E leo se ngā nuenga se tangata. O le ngā nuenga le atua. A le mea tato e fai. O siustai. Ngā wai. Mamuli le mea fina ngā mai le atua. Ale mea le to ma fai wha malo se toi tato e kalesia. Au tato baba ai wha pea. Te wha pea baba ai atu alu tau sanga lea leise meo tu mai. Ia tato o ma tato wha atua pe le atua. Let's trust God in the process. Let us wait. Ia tato wha tali. Wha whea e wha tali. Ia e to tuli pe iaso uma. Awane uma le tolu vai iaso lea ana pongi o na taofi e lia lo tatalo. Ma lo maftanga I le atua. Au le tatalo ia wha au pea. Ia fina pea. Ia tatalo e le au noa. Ia mawaa I le upo le atua. Ia e na pongi ma ia wha atua. E le aise mea whainga ta. I le atua le te au auna iai. Praise the Lord. Mai malama I le atua le te au auna iai. A wale vai. Kesa lai mai lea ngā pa ia tātou loto te tele. I oe langa e lima whainga tā awhi, e o mai awhi mai tala Yesu, e o mai whawhi tā auna, e o mai foi pua ngā, a ia e loto tele. Ai sea, ua e manu mā lo o no alu. Ia lea, ia tātou wha mā losi.
Awal tatou vava ai ti ngā, awal tatou whaalongo ti ngā, ai tatou o mai lotonga tasi, ia whaatumuina tatou le oli le atua, ia whapa ia ina tatou le upo le atua, ia tatou o mai e fia, e whai le finagalo le atua. Whaatua tua e le mea finagalo le atua. Nā ia le whaamalosi tatou whaalongo e nafi. O e sa uni mortali le atua. Ia leo le tali ngai whima ai taua. A le tali ma le finagalo le atua. Langa le mele o tupu I le tusiga a Sapakuka. Tusa lawa wala au watu whapea se whapea mai fo I le atua. Ia le la o le li watu e sosvani au tu. Ai le wa ese le mea finagalo ai le atua. Tusa lewa tau nuu le atua o umal taimi. O le taimi o le whapsino. O le atou vava ai se mea ese. O le au whaonga aina Papalonia. E whai ma whamsino ma le whanama Israel. Ai se a ova ma le whase lau tau sanga. Tuaha noa. Ai leise whamao ni Salamo mai le atua. Mea la leo na pese ilo ma whate ilo le pese le Sapakuka. Lea tatou te pese ma leo tatou whaitau mai. Pele funga mai le mati. Pele funga mai le vine. Pe iu vale foi le olive. Pe le tupu mai foi ni mea ai le whanua. Pe whaamotia le lafu maa moe I le lotoa. Pe le ai foi ni bovi le wharepo. Ma whaino whape atu Midway. Pe te le tutongi o longa wema. Pe le te le foi. Pe kele mea ai le pusa aisa se kolo. Pe le kele foi. Te kele pili ai le lava le whaasoa. Ka kou vava ai le lai kiki fo I o ka kou. Au le ke leo le mea le lava lawa I le atu. Ka kou vava ai ako le ka kou bank account e le kai lava ka kou kupe. Ka kou vava ai ka kou kangaka I le kai au ngā le finagalo le atua. Au te fia mna au whaino hatu I te oe. E le sui ai lau fia ma lau oli I le atua aisea langa le te au I le atua e whai mea ma whai. O e au I le atua whai wawenga. O e au I le atua soe fua. E ma vai le langi ma le lalo langi ai tu mau pea le atua. O e mana malama I le atua le te au I ai. Sina ngai mana malama loa. E le kai ki koe fefe. E ke le koe fefe se mea kasi. O le ala le kau mai e milionga pe 2 milionga le kau e whai ei ka kou ke o pe whai ai sea la mai fōa I mai ale atua me whai ei lona manmanu. Pau lava le mea le fia sila mai le atua. Ia tatou whaamaoni. Ia tatou whaatuatua I le atua. Ia tatou whaamaulalo le atua malona finagalo. Ma tatou wōlo e whaatino. Vava ai oi tu spaia o tani ngai e ngalua ia le atua. Tu se e tautala tu rota mata Yesu e e soso ani mai. Ai atu Yesu olo e whai whabe le taimi na olo e whai ai. O le taimi fo I nana tau ue e whamaro. Lea fo I lea na amanu ana leo siustai ana amanu. Ma whai nana whamaulunga. Panua tu e fo I a ia la lawai maua mai. Ai whaaftai lea tua ono lona o siustai. Le na halua e loa ma fufui whaafitu le mai o le Yorotani. Le o tato I loa le tau. To e fo'i lawa lona tino le tino tuai ma ua whaamamai. Ai sea usiustai I le mea e finagalo I le atua. E leo se tali na fia mnao ai na amanu. Leo tato sila fia wa ita to inga langa ese langa ai e tato I loa. E leo se e le fai le atua le mea mana na ai tato. E fai le atua le mea e finagalo ai ia e maua lunga I fo'i lona vina. Mea ngā te whaamalo se tue tatou lo lotu nei taia. O le a lava o te leiloa le tari le tua. O te leiloa fo ilona finagalo I tūlanga nei. Pawana mea, le la tatou oe whaatino. Tatou oe whai mea o me tauna whai. Ai whaita lia le atua te tala mai whaita toa. Whai loa mai le taita inga. Ai tatou muli le mea e finagalo ai le atua. O le mea la leo te whaamalo se tue tatou e kāle sia tatou whaamalo si. Tatou whaatuatua I le atua. Ia whaatuatua atu I Aiova ma lau loto atoa. Ai aua le whaalango I lau lava atamai. Ia e manatua o ia I o wala uma. O na whaatonu ai lea e ia lava o wala. Sei, ia manatua le atua.
Ia whātua le tua. Ona whātona tonu le ia le tua tatou wala. Say amen. Tolu nei me e wha umai tatou la umai sosuani wa atolu e sili. How can I trust God's will in the process? Whaafea na o whātua be whaalonga lango le finagalo le tua. Tolu me ia te whia sosuani atuai. Tatou sawalinga o tatou iai. Mua. Ia maua tatou le file mua le atua. Ia maua tatou le file mua le atua. May we have the peace of God that passes all understanding. Nanga lenga tatou whaitau whamei na uwha anongo ai. O na sapotu vale ai leo lo manawa. Sa tete o la mutu i le leo. Ua o mai ai le pala i o iwi. Ua o tete mua i lava. Ai wha alongo whamei. Ai file mua i le aso o le puapunga. Tu sa lewa whaalongo ia Sapakuka i le whaafita au li te lele la tula i mai. Ai whaimei langa tala, e ui lava o na tula i mai nei mea, e file mu lava o i lunga le tu. E ia mau e tātou le file mu i puapuanga. E iai le file mu a le atua i taimi o whaingata. O le mea la le a o mai langa risi le whaala lewe sauti a po le tonga whai whaavevesi le ka le sia. Tama whai whapopole lo loto i mea umo le nei lalo langi. Au te whia mnao e whai lo atu, ia maua e tātou le file mu mai le tua. Ia tātou file mu ai. Le upa salamo e whaasfulu, ma le ono whai upa sfulu whai mai, be still and know that I am God. O le upu nā whai mai, I nā sohia. O se isi upu I nā file mu. Awa le ngau ia, ma ia o toi loa, o au lava o le atua. Na ngā hoolo le tēni popole I tātou, o ka hoko se pisa. Kia I ala I o ke ia fua liska ngaka. Whai fua lea mea. Whasi aku fua I fua mga ka maiki, le ngira ko mea whai esia. Anga we hika wa whapole inga mau loto. Ai lewe mei tana lea, I taimi o puapua ngā, I taimi o whawhita auli, ia maua e o tōne file mua le atua. Ia tātou file mu lumo o le atua, ma ia tātou I loa o loo soi fua le atua le olo e ao nei. Say amen? Le mea lon lua. Ia tu maulo fia ma lo oli le atua. Hold on to the joy of your salvation. Don't let the enemy steal your joy. Nā lisi le me ua misi le kāre sia ua whaatanga ina e tātou le ti a polo e ngā oi le tātou oli le atua. Au te whiam nao ia te whailoa atu ia te oe o lo oli le li o lo malosi lea. O lo fia I le atua. Leo whai mai tusi a Paulo ia o tau oli le atua o te toe whai atu ia o tau oli. Nanga le whainga leo ngā wenga le atua. Ai sia mela o oli ai o le tele o pile tutongi. Langa lo soifua le atua. Lea mea o te fia ai lele a aila o whanau I le ime ai pusa aisa. Langa lo soifua le atua. Si o le whainga ngā tangata langa le se senga le o le fia ma le oli. O le fia le o le happiness. Se I longa lava yeise me le leina happy na ia. Ai a uma foi le mangai o le ngamea. Ke ia leo koe whaangoa. A le ese senga o le fia ma le oli. Oli pe mangaia pe le mangaia pe lunga pe la lo pe whaingata pe whaingofia e le suia I le oli o tangata. Ai sea langa o tu maulo na mau I le atua. Lona whatuatua I le atua. O ia I loa le atua. Mea rai mawhai ona e mau ai le fia, le file mu, ai sea, ue whatuatua I le atua. Ue mana malama I le atua, ma le mea finagalo ai le atua. Me le mana I le tano ta vita salamo lima sulma tasi, whaupa sulma lua. May restore unto me the joy of your salvation. Ia whaafoisia mai a te au le oli o tanga mai a te oe. Ia ta awhi mawina fo I o au mane loto. Fia. Amen. Praise the Lord. Kalesia ia tatou fia. Amen. Tatou fia le whainga ngā wenga le tua. I kankawha mei se o ki ngā hinga o ngi mea. Se o ki ngā hinga. Se o ngi fui me o fōri kua ka ngā kāke. Ia whaakusa kako ki ngā hinga I sui lunga sa tau. Amen. Kako whaanosi. Awar ko kako kau kala ko ilano male vai. Say amen. Tama tama le tua fa tua le tua.
Sabi ka nga kung ako magkaalala ko kung ikififia may uli le tua. Lalo ka nga kangay babae ko dahil sinal ako fa ang mga na iyo. Fifia le tua. Iliulo tua may faya iya tu mo fifia le tua. Amen. Hallelujah. Fifia le tua. Hallelujah. Memulmuli e fa'alamolango le malosi mai le tua. Depend on the strength of God. Aua e te fa'alamolango me fa'amoe lo malos. Nanga e sauri upol tusi fa me e o ale vai tanga tauma. Tusa be te taule rea young people, even if you're young, do not boast in your strength. Do not depend on your strength, but depend on the strength of God. Because when God gives you that strength, you will be able to endure all of the hardships that you are going through. Because the Bible never promised things to be easy. He never promised. That's a lie if someone ever preaches it or teaches it. He doesn't say, come to me and everything will be easy. No. It says, submit unto me. It says, find joy in the midst of trials and tribulation. Why? Because you are more than a conqueror with Jesus Christ who is with you. Melale awal tato fa no ya yo o mai vai ai tato fa no lango le manusia le tu le fa mai o yo vale ali yo lo manusia na te fai o vai e pe o vai o le aila fai fo ia o te savalia I mea mawalunga o te le lo pe te malama I le manu le aila o manu le a e va ai nei pe a solo I lunga manga ma ta mo I lunga manga o le ale mawalunga ma le roto le va piapi o le maunga ma le mama a e le pa lengi e le launga tasi ai a o ana tamo e mau wale vai o le manu le e le kai se me la le wa mai le fa tusa le fa mai o le ala ma le mawalunga ma le va piapi o ala ma me tusa e tupu ya te oe e fa tu mawina I le atua lo sabaki e fa tu mawina I le atua lo tu. God will help you stand firm. God will help you to run through those obstacles. If I fit auli nai te ui ai, o le ala le whainga tā, wha mei tus pa ia e wha moe le malosi le atua aisea, e wha tu mawina le atua lo sabaki. E te ui ai te mea pōpua ngā le whainga tā. God will ordain your steps. All you have to do is what? Don't depend on your strength. Depend on the strength of God. Awal fa moe lo malosi langa I tainga te vai ai. Ai e fa moe lava I le malosi mai le tu. Na te fa tu mawina lo tu. Fa tu mawina lo sava. O a lava whainga tā ma pua ngā e tu lai mai. E te ui ai lava aisea ua fa atasi Yesu mau. Ngana le I tatu fa malosi. Fia lava o iai le fina ngalo le tu. Le ala le talia le atua le tatou sa I linga I nei vai aso tolu. Le ta pena tatou loto mai e tatou fa peifo. Pole mai oe le ali. Pole mai oe le tua. O le mea te fina ngalo ai Jehova. Mātou te muli ai. Lango le atua lava ia. O le ao le kalesia. O le mea le tatou te whaalango lango ai. Ma whaatua. I le mea e fina ngalo ai le tu. Me le swafo Yesu. Amen. Amen. Praise the Lord.